Eisteddfod yr Urdd, un o wyliau teithiol mwyaf Ewrop sy'n denu tua 100,000 o ymwelwyr. Eleni, cafodd yr Eisteddfod ei gynnal ym Mhentre Boncath yn Sir Benfro, a dyma lle oedd pabell gwyddonle gyda Prifysgol Abertawe, Eleni. Y gwyddonle yw babell interactif, rhyngweithiol, llawn gweithgareddau ar y thema gwyddoniaeth. Ni'n dathlu gwyddoniaeth trwy gyfrwng y Gymraeg. Ond fe'n cyfle unigryw I blant I cael ceisio pethau dyn nhw erioed wedi clywed amdano fe. Felly, fel ffiseg, pethau fel mas, dyn nhw ddim yn siŵr bod nhw'n diddori yno fe. Mewn ffordd sy'n dathlu yr hwyl sy'n ymhob un o'r testunau yna. Chi gyd, a chroeso i'r gwyddonle yn Eisteddfod Sir Benfro 2013. Mae'n bleser mawr gen i gyrrychioli Prifysgol Abertawe fan hyn I agor y babell yn swyddogol ac mae'n bleser gen i groesawu Wyn Davies yn plith ni. Diolch yn fawr iawn I ti am ddod a chroeso wedi yn ti'n cystadlu'n yr un cystadlu'n y genedlaethol. Ble nath y diddordeb yn y gwyddoniaeth achre? Oedd gen ti diddordeb pan y blensi yn y gwyddoniaeth? Ie, bendant. O'n I wasod moyn gwybod pam oedd hwn yn gweithio, pam oedd hwn yn digwydd. So just we, a dwi dod o ysgwyl y gyfrifeigion Prifysgol Bangor a da ni yma efo C3W yn sôn am newid hinsawdd a sut mae hynna wedi bod yn effeithio'r moroedd. Dwi'n di andrym sef fi'n dod o'r ardd Britannic yn y blaenol. Kenneth Brasil, swyddog addysg archeoleg yn yr amgueddfa. Amgueddfa Cymru wrth gwrs, oherwydd dyma ni yma yn yr Urdd yn cael lot o hwyr. So beth sy'n gynnu ni heddiw wedi tank I dangos cylchrediad y dŵr trwy'r moroedd. A hefyd glob I ddangos o, a da ni'n mynd I bod yn sôn I chydig bach yn mynd ar ia yn y gogledd. Dwi'n bod yn ffendio mas am y dŵr dwys yma yn symud lawr o cigar y gogledd tuag at y de. A mae'n pentyn ni mond yn bimp felly. Pawb yn cofio hwn. Ni'n cael pobl sydd wedi dod fan hyn heddi. Nath wneud hwn dwy flynedd yn ôl dyn ni. A maen nhw dal yn cofio, a mwyn o cofio, maen nhw moyn cael tro arall. A heddi ni'n dangos I plant. Mae nhw'n torri mas hen lunyn, nai moron, nai tomato, lyd y fe arno, ysgrifennu beth yw e, a pan mae'n planhigi tomato, mae'n troi y sticky I mewn yr bawl, so dwi'n gwybod beth mae'n planhigi. Dwi'n lwcus ofnadwy, dwi yn y wyddonle, dyfodol y byd, dyfodol y gwyddoniaeth y dydd, fy mhethau I di archeoleg, hanner gwyddoniaeth, hanner, mae'n rhaid cael y ddau at I gilydd cymysgu nhw. Gwyddoniaeth ydy'r mor bwysig wrth gwrs oherwydd hinsawdd newid, gormod ohona ni ar yr hen fyd mac yn y blaen. Mae'n rhaid i'r rhai ifanc, ia, wneud mwy. Da ni gweld heddiw, oce, mae'n glywio. Does it ddim digon o le yma? Pan ych chi'n dofyn yn yr wythnos I hunna, ych chi'n sylweddoli cymaint o bobl mae'n cyffwrdd. A mae'r gwaith yn bendant I werth. Richard Ian fi o'r Big Learning Company. Fi'n mas i'r ysgolion I ddysgu'r ffordd ni'n gallu defnyddio technoleg newydd I ddod a dysgu mewn i'r dosbarth a dod a fyw i'r plant. Mae fe'n gret I cael y cyfle heddi I fod yn y prifysgol ac os beth ni'n disgwyl I wneud siŵr bod y plant un yn cael y tifu diddordeb I ddod mewn I cario ymlaen yn wneud y ddysgu yn prifysgol gyda'r technoleg newydd. Ie, mae fe'n pwyl a dim jyst y methu y ffordd maen nhw yn gweld y technoleg newydd a ffordd maen nhw'n dyma beth sy'n arfer technoleg newydd yn bwysig hefyd. So mae fe'n beth ni'n siarad wneud I creu pethau sy'n ddiddorol I nhw I ddod â nhw mewn i'r technoleg a cael y fwyau mas y technoleg newydd maen nhw'n gallu cael. Fi ar y stŵr rhaid a mae pobl yn dod I cael tro ar app sydd enw Scratch sydd ti gallu creu gymau dy hun a DVDs o bobl. Yr enw yw Gethin a wy'n gweithio'n adron boi weddore yn Prifysgol Abertawe. A ni wedi dod â'r tank cyffwrdd morol hyn I fewn, jyst I ddangos I bobl yr ystod o anifiliaid gwahanol sy'n ar gael o gwmpas y border Cymru. Gwyddoniaeth tu fas ar gyfer yr amgylchedd i'w bioleg, so mae'n anodd esbonio weithiau
beth mae'r anifeiliaid yn neud, beth mae'r coleg fel, a mae'n gres gael cyfle i ddangos i bobl mewn sefyllfa fel hyn, yr anifeiliaid sydd â gael o gwmpas Cymru. Mae'n bwysig mae'n gres roi cyfle i blant ifanc i weld anifeiliaid byw, a i ddeall mwy am beth i bywyd yn nhw. Ali Reiser dwi, a dwi'n gweithio yn Adran Ffiseg Prifysgol Abertawe, a dwi yn ma'n y Gwyddonle yn arddangos nifer o arbrofion. Mae un dyn ni'n dangos hylif a Newtonedd, a eich meddwl gweld yn dawnsio pryd mae fa'r speaker. A mae arbraf arall dyn ni, sef Corkstw, lle chi'n meddwl symud electronau o gwmpas y magnet a gwylio delwedd yn newid. Yn yr hanner awr cyntaf, fi yn yr agor, cyn yn ei agor yn swyddogol heddi, gathon ni dros 300 o bobl mewn, a mwyafrif yr un ar blant. Dyna fydd y myfyrwyr y dyfodol i Brifysgol ei hunan, ond hefyd y gwyddonwyr y dyfodol. Magu a meistrin yr hyder a'r diddordeb nawr yn holl bwysig. Diolch Prifysgol Abertawe.